Diyos maray na aga po sa Indogabos, tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, Ian Cleed C. Renolayan, 33 anyos, civilly married, naka-star sa Lot 27, Block 6, Villa Karangahan Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ninda Rolando R. Renolayan, asin Maria Victoria A. Contreras, buot mag-agom kilali Melissa R. Palma, 32 anyos, civilly married, kang numero 44 Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ninda Jose Melicio M. Palma Jr. asin Rosela Rosales. Ikaduang tawag para kay Christian Rudel Angelo Ortañez, 30 anyos, soltero, naka-star sa Lot 9, Block 5, 16D, Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ninda Rudel Lohares Ortañez, asin Jean Abellada Ricafort, buot mag-agom Kimarito Inet O. Nebreja, 27 anyos, daraga, kang Lot 9, Block 15, 16D, Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ininda Edmar de Leon Nebreja, asin Charmaine Santa Rosa Ondis. Runel Pabuaya Brugada, 28 anyos, soltero, kang Kilometer 5, Zone 7, San Felipe, Naga City. Aki ininda Rogelio Brugada, asin Jean A. Pabuaya, buot mag-agom kay Mercy Mitra Moral, 28 anyos, daraga, kang number 37-7, Camia Street, Kiburak Drive, Bagumbayan, Naga City. Aki ninda Francisco Moral, asin Maria Teresa Mitra. Ikatulong tawag kay Christian Ian A. Vera, 39 anyos, soltero, kang Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ninda Antonio Vera Jr. asin Concepcion Amo, buot mag-agom kay Gargren G. Brohan, 26 anyos, daraga, kang Zone 6, Salvacion, Ocampo, Camarines Sur. Aki ninda Efren Sepe, asin Gina Brohan. Dante Alferez Cox, 31 years old, soltero, kang number 145, Zone 3, Salvacion, Ocampo, Camarines Sur. Aki ninda Johnny Edward A. Cox, asin Chodora L. Alferez, buot mag-agom kay Lorely Abay Endicio, 30 anyos, daraga, kang number 30, St. Jude, Zone 1, San Felipe, Naga City. Aki ninda Ronald Ancheta Indicio, asin Emily Abad Favay. Ikatulong tawag man kay George Jose 3 Dayawon, 34 anyos, soltero, kang number 2504 Aguinaldo Street, Santa Rosa del Norte, Pasacao, Camarines Sur. Aki nida George Losada Espirito, asin Emilia Valencia Dayawon, buot mag-agom kay Charlene Azor Laureles, 29 anyos, daraga, kang number 146 Zone 2, San Jose Street, San Felipe, Naga City. Aki nida Salvador Celerio Laureles, asin Arlene de Mesa Azul. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man pong magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Ngunyan po, ikalimang Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang satuya pong tema, kaugmahan sa kahadean. Ninhuli sa pagkabuhay liwat ni Jesus, napasatuya ang kaugmahan nagikan sa Diyos. Nakikihiras kita sa Diyos non asin langit non na kaugmahan. Ang kaugmahan sa paagikan pagsaksikan presensya ni Jesus sa kinaban, iyuman ang magdadara sa tuya sa kaugmahan, sa kahadean na mayong kasagkuran. Ang satuya pong celebrante ay si Reverendo Padre Ryan O. Fenis. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katuyunungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asing kay Jesucristong kagurangnan, mapasain to gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon tan sa tuwang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip sa dataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kasanaan kagurangan, kikasanaan horog, kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawaya kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sagkod paman, danay na hamanon mo sa mo ang sakramento Pascual, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon sa banal na bunyag,
magdulot nin dakol na bunga sa tabang kansay mong pagbantay, asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkoran. Huli ka Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Anenot na babasahon. Ipinahayag ni San Pablo ang importansya kan tunay na sakripisyo, tanganing makalaog sa kahadean. An pagsakit masasanglian nin kamurawayan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Kan masunod na aldaw, si Pablo, kaiba ni Bernabe, nagpaderbe. Pagkatapos na irokyaw ang marahay na bareta, sa banwang ito, nagkaigwa nin dakul na mga disipulos, nagbalik sinda sa Listra, Iconio asin Antioquia. Pinasarig ninda ang mga disipulos asin sinadol na magdanay sa pagtubos, ulay ninda. Kaipuhan na kita magtios nin dakul na kakasakitan, bago makalaog sa kahadean ni Diyos. Sa lambang komunidad o simbahan, nagbuktak sinda nin mga namamahala, namibi, nag-ayuno, asin idinusay nila sa kagurangnan ang sa indang tinubod. Nag-agi sa insinda sa Pasidya, asin nakaabot sa Panfilia. Nagrokyaw kan marahay na bareta sa Perge, nagbaba sa Atalia, asin duman nagsakay pa Antioquia, na sa indang pinaghalean. Duman sinda idinusay sa grasya ng Diyos para sa misyon na sa indang nautob. Pag-abot, tinipon ang komunidad, inusip ang gabos na ginibo ng Diyos huli sa inda, asin kung paano binuksan ang pintuan ng pagtupod sa mga pagano. Tataramo ng kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon sa kudpaman ang samungaran, ang sa imongaran, sa kuyang hade asin sa kuyang Diyos. O umawon sagod paman an sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ang kagurangnan maugayon asin maherakon, maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon para sa gabos, maherakon para sa gabos na linalang. O umawon sagod paman an sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ang gabos mong mga linalang, magpapasalamat sa imo kagurangnan, asin ang sa imo mga surgoon, magpapasalamat sa imo siring man. Sa indang ibareta ang kamurawayan sa imong kahadean, asin sa imong kapangyarihan, O Diyos. O umawon sagod paman an sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ipapamidbid ninda sa mga tao ang mga gibo mo, ang kamurawayan ng kahadean mo. Ang kahadean mo daing katapusan, maghahade ka sa panahon na daing kasagkuran. O umawon sagod paman an sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ani kaduang babasahon. Sa bagong buhay na iwinaras ni Kristo, yaon ang tunay na kaugmahan. Sa bagong buhay, mayo nanin pagtangis, yaon ang kaugmahan na may pagkamuot. Hinanyugon po niyato ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Dangan nahiling ko ang bagong langit asin bagong daga. An enot na daga na pinaw, asin ang dagat daina. Nahiling ko ang banal na syudad, ang bagong Jerusalem. Nahiling hali sa langit, hali sa Diyos.
Magayon, siring sa nobya na ginugubingan para sa iyang esposo. Dangan ang sarong makusog na tingog na hali sa trono nagsabi, Yaon digdi ang Diyos, kaiba kan mga tao. Kaiba ninda nag-eerok sa Diyos. Sinda magiging sa iyang banwaan, asin siya magiging sa indang Diyos na magdadanay na kaiba ninda. Papahidon niya ang gabos na luha sa saindang mga mata, dainin pagtatangisan, dainin ano man nakamundoan, huli tadaina nin dating kinaban. Ang nagtutukaw sa trono nagsabi, ngunyan bagong kinaban ang ginibo ko. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang marahay na bareta. Hallelujah. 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 Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakaluwas ni Judas, nagsabi si Jesus, ngunyan, pag-uumawon ang aki nin tawo, asin huli sa iya ang Diyos pag-uumawon. Kung ang Diyos pag-uumawon, huli sa iya, pag-uumawon man siya kan Diyos sa madaling panahon. Mga aki ko, dahil na kumakaloy sa indo, bagong tugon itinatao ko sa indo, na magkaminootan kamo, siring na ako, namuot sa indo. Siring man ang pagkaminurootan nindo. Digdi, mamimidbid na kamo mga disipulos ko, kung nagkakaminootan kamo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Mga tugang ko kay Jesucristo, ini pong nakaaging simana, nakamisa po ako nagkapirang beses, manunungod po sa katapusan nin Aurora o kaya Santa Cruzan. Bako lang po digdi sa tuyang parokya sa Our Lady of Peña Francia Parish, kundi naimbitaran man po ako siguro 2 o 3 misa duman po sa Holy Cross Parish sa Tabuco. Kaya nakamisa po ako mapapadapit sa katapusan kan Santa Cruzan. Alagad, bako sa ng katapusan. Kung may katapusan, igwanin kapinunan, di ba? Kaya one time, nakamisa po ako mapapadapit man sa Santa Cruzan, pagpuon kan Santa Cruzan, dyan po sa Del Mar, Del Rosario, San Martin Streets. So, bako duman katapusan, kundi kapinunan kan sa indang ang Santa Cruzan, kan nakaagi pong Biyernes. Kaya, lalong-lalo na po pag bulan nin Mayo, talagang tinatawan niya to nin pag-omaw, nin onra, ang banal na krus. Tano po mga tugang mahalaga ang krus sa buhay niya to.
Enot sa gabos, nangyari ang pagliligtas ni Jesus sa lambang saro sa satuya sa paagi kan krus. Siring man po mga tugang an krus, iyo po ang tanda na kita Romano-Katolikong Kristiyano. Kaya nga ni parte kan sa tuyang pagiging Kristiyano, iyo na kita po nagpapanguros. Bakong iyo po mga tugang, pagmapuon po kita kan sa tuyang pagpangadyi, asin sa pagtapos kan sa tuyang pagadji, pinupunan, tinatapos niya to ang sa tuyang mga pangadji on sa paaginin pagpanguros. Minasabi kita sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Dawa bago kita magtrabaho, di ba? Nagpapangadji kita, nagpapanguros kita. Sa ngaran kan Santissima Trinidad, sa ngaran kan mahal na Diyos, as sa forma sa tanda nin krus. Kaya mahalaga po ang krus sa satuya. Pag nagsisimba po, asin nahiling niya to na ang mga tao nagpapanguros, masabi kita Katolikong Kristiyano. Pero kung igwa po nin nagsimba, na dai po nagkukrus, dai ko aram baka Katolikong Kristiyano, pero habo na pong magkukrus, habo nang magpapanguros, o kaya nasa ibang pagtubod. Di ba taigwaman po kaya minsan nagnininong o kaya nagnininang sa kasal, na malisyan ko po yan, dai po nagpapanguros. Pero kita, usually kitang mga Katolikong Kristiyano, parte kan sa tuyang pagkabuhay, iyo po ang pagpanguros, iyo po ang mahal na krus. Asin tandaan niya to mga tugang na ang krus, igwa po nin hararom na kahulugan. Ninhulita ang krus para sa mga Hudiyo, iyan po tanda nin kadaogan, tanda nin kagadanan. Pero para kay Jesus na sa tuyang kagurangnan, ang krus bakong tanda nin kagadanan, bakong tanda nin kadaogan, kundi tanda nin kapangganahan. Tandaan niya to mga tugang, tinubos kita, linigtas kita ni Jesus na sa tuyang kagurangnan sa paagi kan krus. Kaya nga ni Jesus, di ba, ikaduwang persona kan Santissima Trinidad, kaipuhan niyang maging tao. Taano po? Tanganing magadan sa krus. Dai po siya magagadan duman sa krus kung bako siyang tao. Taan Diyos mayo nin kagadanan. Kaya kaipuhan ni Jesus na maging tao, tangani na siya magsakit, asin magadan duman sa krus. Taan pagliligtas kan Diyos sa satuya, mangyayari sa paagikan sa iyang pagsakit, pagkagadan duman sa krus. Asin pakalipas nin tulong aldaw, mabubuhay liwat sa mga gadan. Sabi po mga tugang ni Archbishop Socrates Villegas, siya po ang arsobispo kan Archdiocese sa Lingayen, Dagupan. Ang sabi niya, the greatest symbol of love is not the heart. Ang pinakaurog daang simbolo nin pagkamuot, bako po ang puso. Ang pinakaurog na simbolo nin pagkamuot, iyo po ang krusifeho. The greatest symbol of love is not the heart, but the crucifix. Krus, na kung sain duman nakapako ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Digdi po sa tuyang altar, igwa po kita ning crucifix. Diba? Kasubago, nag-insensyo po ako diyan, nag-insensaryo. Diba? Pagtaong umaw, pagtaong pagsamba sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya pag nahihiling po niya to ang krus, magpagirumdum lugod iyan sa satuya, kan wagas na pagkamuot kan Diyos sa lambang saro sa tuya. May kahulugan po ang pagkagadan ni Jesus duman sa krus. Bako yan normal na pagkagadan. Pero sa iyang pagbuwis kan buhay duman sa krus, tanda, nakita po namumuktan kan Diyos. Asin padagos na si Jesus ipinapakuan sa iyang sadiri duman sa krus. Ninhuli ta padagos ang pagkamuot niya sa lambang saro sa satuya. Bakong sa lambang selebrasyon kan misa, sa tuyang ginigiromdom, asin talagang nangyayari in an unbloody manner. Ang pagsakit, pagkagadan ni Jesus duman sa krus, asin nabuhay sa liwat sa mga gadan. Nangyayari po yan every time
na magselebrar kita kan Santa Misa. As in, every time na nagsiselebrar kita kan Santa Misa, iwinawaras ni Jesus, iwinawaras kan mahal na Diyos, an sa iyang wagas na pagkamuot sa lambang saro sa satuya. Daipo niya to iyan mga tugang paglilingawan. Kaya ang krus mahalaga sa tuyang buhay. Ang krusifeho mahalaga sa tuyang buhay. Kasi iyan po, tanda, simbolo, na kita padagos na namumuktan kan mahal na Diyos. Dawa ano ang mangyari. Dawa makasaklan kita. Dawa napapadungkal kita. Dawa kasakadakol na beses pasaway kita. Pero padagos kitang namumuktan kan Diyos. As ininhulit na padagos na namumuot sa tuya ang Diyos, may paglaom. Tanganing magbagong buhay kita. Tanganing magbalik loob kita sa Diyos. Asin darahon kita kan Diyos sa iyang kahadean duman sa langit. Mga tugang, ang pagkamot ni Jesus na nakapako duman sa krus, may relasyon po sa satuyang ebanghelyo na nahinanyog. Sabi po kan satuyang kagurang na si Jesus sa iyang mga disipulos, sa iyang mga apostoles, ano ang sabi niya? Bagong tugon, itinatao ko sa indo, magkaminrootan kamo. Asin sabi pa kan satuyang kagurangnan, magkaminrootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa saindo. Sa lumang tipan, sa Old Testament, ano ang sinasabi? Love one another as you love yourself. Magkaminootan kamo, siring na namumuktan mo an sa imong sadiri. Pero pag abot ni Jesus na sa tuyang kagurangnan, mas pinararom niya ang kahuluganin pagkamuot. Sabi niya, magkaminootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa saindo gabos. Buot sabihon mga tugang, kung papaano niya to isa sa buhay ang pagkamot, siring kan pagkamot ni Jesus sa satuya gabos. Kaya siya po ang halimbawa kung papaano po kita mamumuot. Sabi po, kan satuyang kagurang na si Jesus, mayo nin mas maurog pa, na idusay kan sarong tawaan sa iyang buhay para sa iyang mga katuod. Kaya kung tunay kang namumuot, idudusay mo, ibubuwis mo an sa imong buhay para sa imong namumuktan. Asin paulit-ulit na ginigibo iyan ni Jesus sa lambang saro sa satuya. Taano po, ninhuli ta padagos kitang namumuktan kan satuyang kagurang na si Jesus. Digdi po sa huring mga tataramon sa Ebanghelyo, sabi giraray kan satuyang kagurangnan, digdi mamimidbid na kamo mga disipulos ko, kung nagkakaminootan kamo, o hilingon po niya to ini mga tugang, tunay palan ang pagkaminoot, tunay palan na kita mga parasunod o disipulos ni Jesus, kung nagkakaminootan kita, buot sabihon, bako kitang tunay na mga parasunod ni Jesus, kung nagpaparairiwal kita, kung nagrarautan kita, kung binubuli mo an sa imong kapwa, kung pinapakaraot mo an sa imong kapwa. Sabi kan sa tuyang kagurang na si Jesus, tanda na kita para sunod niya, kung kita po naghihingowa na magkaminootan kita mga tugang. Anhapot, nahiling daw ang pagkaminootan sa satuyang puso, sa satuyang buhay, sa lambang saro sa satuya. Punan niya to sa laog kan sa tuyang mga harong. Diba? Kaipuhan palan ang mag-agum nagkakaminootan. Dai po nag-iiriwal. Makasupog-supog po mga tugang na nag-araguman pa kamo, kung aroal daw nagpaparairiwal kamo. Diba mag-urulay kamo, isolve nindo ang problema. Dai po din na ang mag-agum sige ang iriwal, kasi bako yan tanda nin pagkamuot sa lambang saro. Diba? Bako man perfecto ang mag-agom, pero kung aroal daw na sa nasigian iriwal, nagkukurulugan pa, bako po yan tunay na pagkamuot. Kaya ang mag-agom, naghihingowa na magkaminootan. Siring man ang mag-agom, kaipon ipamalas ninda, ipahiling ninda ang pagkamuot sa saindang mga aki. Asin parte kan pagkamuot kan mga magurang sa mga aki, napapadakulaon nindong marahay sa Diyos nun na pagpapadakulaan sa indong mga aki. Di ba bako sa na yan natatawan mo nin harong, bako sa nang tatawan mo nin kakanon aroal daw, bako sa nang papaiskwilahon mo, bako sa nang babaduan mo. Di ba? Ang pinaka-importante sa gabos, ang espiritual na pagpapadakula nindo sa indong mga aki. Kumusta ang pag-uugali kan sa indong mga aki?
Kumusta ang pagsasadyos kan sa indong mga aki? Nagsisimba pa po daw yan, ang mga aki nindo, o baka pinapabayaan sa nanindo. Baka kung ano ang gusto kan sa indong mga aki, iyo ang nasusunod. Di ba tanganing mayo na sa nang ribok? O papaano nindo yan madadara simbahan kung ang kagustuhan kan sa indong mga aki ang masusunod? Kaipon hingawahon nindo. Di ba? Natukduan na marahay ang mga aki. Tanganing madara sa pagsisimba, sa pagpapangadji, di ba? Sa pagkaminuotan sa lambang saro, di ba? Sa pagsasa Diyos. Asin ang mga aki, dapat nagpapamalas manin pagkamot sa mga magurang. Dai pwedeng nagsisimbag nin balagbag. Dai pwedeng nagkukulog sa buot. Kan sa indang mga magurang, lalong-lalo na dapat iwasan ang pisikal na pagkukulog sa mga magurang. Minsan po ang mga aki, nagpaparadara nin mga problema, nin mga ikasusupgan sa indang mga magurang. Di ba? Minsan mahirak man po kita sa satuyang mga magurang, nagparasakripisyo, nagparapagal na ang satuyang mga magurang, tangani sa nang mapakarhay kita, pero kasusupgan ang dinadaran yato, problema ang dinadaran yato. Kaya kitang mga aki, magtultol kita, ha? Dai kita magparapasaway, taherak man sa satuyang mga magurang. Ang pagtultol yato, bako sanan para sa tuyang sadiring karahayan, pero pagpapamalas kan sa tuyang pagkamuot sa satuyang mga magurang. Siring man ang magturugang, dai dapat nag-iiriwal, dapat nagkakaminuotan ang magturugang, dawa may kanya-kanya na pong familia, dapat ang magturugang sararo, nagkakaminuotan, nagtatarabangan, bako na nagkukurulugan, nag-iiriwal, naggagaradanan, dahil sa nasa pamana, dahil sa nasa kwarta. Diba kadakol kaya na magturugang, dai ko po maintindihan, taano ta dai nag-uurulay, dai nagkakasarabutan, sige ang iriwal. Diba, nagkukompetisyon kung si isay an mas marahay, kung si isay an mas magayon an agom. Pati na sa naiyan pag-iiriwalan nindo, kung si isay an mas marahay na agom, mas magayon na agom, mas macho na agom. Isus ko iyan na sa iriwalan nindong magturugang, o kung si isay an mayaman sa indo. Diba? Kung si isay an nakakaangat, tabangan mo ang sa imong tugang, tanganing mag-angat man sa indang pagkabuhay. Kaya iyan po ang minsan pinaggigikanan kan pag-iriwal kan magturugang kasi may kompetisyon eh. Dapat mayo, kaya dapat nagkakaminuotan, nagtatarabangan. Iyan ang hihinguwahon yato sa satuyang magturugang. Bako na yan sa laog kan sa tuyang harong. Dawa sa luwas kan harong. Kumustaan sa tuyang pakikisalamuha sa satuyang mga kapitbahay. Namumutan taman daw mga kapitbahay niyato o baka pigpaparaiwal niyato. Kaya mayo kita ning kabarkada kasi paraiwal kita. Pigchichismistaan sa tuyang kapitbahay. Dahil lamang kita magtabang sa tuyang kapitbahay. Minsan so pagkakanyato at sobra-sobra, mas gusto niyato nalalapa. Yaon sa nasa laog kan refrigerator. Minsan haluyon na sa refrigerator, nagkaralapa na. Dahil niyato pigihira sa tuyang mga kapitbahay. Diba kaya mayo kita ning kabarkada, mayo kita ng kaamigo, kaamiga, kasi para iwal kita, nambubuli kita. Diba? O, dawa sa satuyang mga organisasyon, dawa sa tuyang mga grupo, dawa sa satuyang mga lugar na kung saan kita nagtatrabaho, dapat nagkakaminuotan kita. Dai dapat ang maisip kita, dai dapat makasadiri kita, kundi nagkakasararo kita sa pagkamuot. Iyan po ang sinasabi kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, magkaminuootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa saindo, asin mamimidbid na kamo tunay na mga parasunod ko, mga disipulos ko, kung nagkakaminuootan kamo. Sa mga tataramon na ini mga tugang ni Jesus, masupog po kita. Kasi sa kadakol na beses dain niya to isinasabuhay ang mga tataramon na inikan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya ngunya na Domingo maghurup-hurup kita. Di ba? Aminon niya to na igwa kita nin mga kakulangan sa buhay. Di ba? Magbagong buhay kita. Pakarhayon niya to ang sa tuyang buhay. Pirang beses na kita nakakadangog kan tataramon kan mahal na Diyos,
Pero kadakol na beses, da iman yato isinasabuhay ang tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Diba? Papaano kita babaguhon kan tataramon kan Diyos kung ang Diyos na naan may kagustuhan na mapakarhay kita? Dapat tabangan yato ang sa tuyang sadiri. Dapat magtarabangan kita tanganing magbagong buhay kita. O Jesus, tunay mananggad, ikapadagos na namumuot sa samuya. Sana maisabuhay miman ang sa imong pangapudan na kami magkaminrootan sa lambang saro. Asin mayo kaming ibang modelo, ikaan sa muyang modelo, kung papaano kami mabubuhay sa tunay na pagkamuot. Tabangan mo po kami. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabangin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na dayang kasagkuran. Amen. Pamibi nin banwaan. Bilang sarong komunidad, nasararo sa pagkamuot, asin pano nin pagmakulog sa kapwa, mamibigata sa Ama, asin maghagad kan sa iyang tabang sa tuyang paglakbay, digdi sa daga, an sa tuya pong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin mga pinaniwalaan kan katungda na mamayo sa simbahan, mapano kan espiritu nin pagkamuot asin paglingkod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga miyembros kan sa tuyang mga parokya asin mga komunidad, mamuot asin magtabang sa lambang saro, bako sana sa tataramon kundi sa gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an pagkaungis, kapaitan asin pagbalos, mapara sa puso kan mga nasasakitan magpatawad sa kapwa, asin sinda maging mga paradaranin katuninongan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang bendisyonan kan Diyos, rangahon an sa indang kahilangan, asin maumayan kan Diyos no na pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan makapahingalo na sa kahadean kan Diyos sa God paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, himatayan sa muyang mga pag-arang, asin pararumaan pagkagamiaw mi sa imong pagkamuot. Tabangi kaming magdani na maimbod sa tugon, nin pagkamot kan sa imong aki, si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kang Eucharistia.
Magpamibikaw mga tugang tanan sako asanin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios, kaming ginibong ug mga kairas kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Dios, huli sa paggalang kan pagpatinao-tauhan kaning sakripisyo, namimibi kami warasan na, siring na minidbidmi an sa imong katotoohan, kami makasunod mananggad kaiyan sa mga marahay na gawi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakrifisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos mo ang mga daan na sakrifisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa mong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinakban, pati ngani ang mga langit no na vertodes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabot, ding gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namihibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman in kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakadangog, nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kami nakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa moya ngunyang, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahasa sugot, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindaya talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagakalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan,
Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hara pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, no siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinrauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace with you po. Peace be with you. Peace be with you. Peace with you po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamangki kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Namibi kami kagurangnan, kaugayng maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa pagikan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo halik sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi sa Jubileo, gabos, amang langit noon ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki, sa Jesucristo sa moyang tugang asin ang kalayunin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa moyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong, ang sa imong grasya, magbago sa mo na kami daing mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marhay na bareta, ining mga pisog magbago sa kaladman kan katawuhan, asing kan bilog na lilang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon ang karatan an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwat sa mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanin langit, ang sining na biyaya ang magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugman asing katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa moyang Dios, banal sagkod paman, ang kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa kadiit na panahon. Announcement. Magkakaigo po kita nin second collection. Ang kantidad na sa tong itatao tabang para sa pangangaipo kan mga jóvenes na mapartisipar sa National Youth Day sa maabot na Hunyo 10 hasta 14. Iguanin haros 400 na mga jóvenes hali sa Archdiocese kang Cebu, asin Diocese of Dumaguete, Talibon, asin Prosperidad na nakadesignar digdi sa satong parokya. Lain kan sa indang akomodasyon, pinagaandaman man yato an sa indang pagkakan asin transportasyon, asin iba pang kaipuhan para sa nasabing aktibidad. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Chema Lobordo, Minene Puno Evangelista, Canuto Family, Annalisa Pado, Bernadette Bermejo, Faye Castillo, asin Dakudaw Bike Shop. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Permado, Reverend Father Felipe B. Culvera III, Parish Priest. Tindog po mga tugang, bendisyon para sa mag-agom. Amang makakamhan, inoomaw, asin pinapamuraway niya mo ang sa imong ngaran. Sa kapinuunan, linalang mo ang lalaki asin babae, tanganing sindamagin saro, sa buhay asin pagkamuot. Ang pagiging saro nin mag-agom, nagpapahiling kan pagiging saro ni Kristo, asin kan sa iyang simbahan. Ngunyan, bendisyonan mo ang sa imong mga tugang, na mag-aragom, sa tao kan mga sakit asin kan mga kagabatan na sa indang inaagyan sa buhay, mag-agom. Pinapagkani mo sindang magdanay na dayupot sa lambang saro, papagdanaya asin papaglaadaan sa indang pagkamuot, biyaan mo sinda asin ang sa indang familia, kan mga grasya na sa indang kinakaipuhan, asin mga minamawot. Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan intercession kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat po.